Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ ha pa awˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hkawꞈ ha pa ceˇ mehˍ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล ผู้พิเศษ piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te g'a ve teˇ hpaˍ le naˆ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ hpu g'a caˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu piˇ laˇ ve kaꞈ le a shaꞈ hk'a suh pehˍ leh piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hkawꞈ chi hk'awꞈ ve htaꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le hkawꞈ chi hk'awꞈ taˍ leh hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ chaw mawˇ hpu hkawꞈ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Leh le suhˍ chi hk'awꞈ taˍ leh suhˍ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ le suhˍ ha baꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le hiˉ chi hk'awꞈ taˍ leh hiˉ chi k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh k'awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o le teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hiˉ baꞈ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ ha pa awˇ ha pa iˉ hpriˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo รัฐบาล chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu awˬ hk'aw lo พิเศษ piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ hk'aˇ suh le pehˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ moˍ le a shaꞈ hkawꞈ chi taˍ leh hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ teˇ ha pa ve aꞈ hkawꞈ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le chi teˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpu hkawꞈ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ teˇ ha pa ve aꞈ suhˍ ha baꞈ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. K'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le suhˍ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le suhˍ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o kaꞈ le teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha ngaˇ chi baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ ha ngaˇ chi baꞈ. Hk'e k'o le chi teˇ ha pa taˍ leh le chi teˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ chaw mawˇ suhˍ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ ha pa iˉ hpriˍ ha pa te leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ. Hk'e te leh chaw mawˇ hpu le teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o พิเศษ nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le chaw mawˇ hiˉ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hiˉ baꞈ le awˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hiˉ teˇ hiˉ baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ le a shaꞈ k'awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hiˉ baꞈ chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve law k'o พิเศษ k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ tuˬ ve lehˬ teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ ceˇ. Hk'e k'o le awˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo le teˇ hiˉ nyiˇ ha leh ngaˇ chi baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le peuˬ laˬ taˇ htaˇ g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ taˍ leh k'awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve hk'a gaˬ ve htaꞈ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a naˍ โควิด chi loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw mawˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ hpu shi ca ve hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa awˇ ha pa iˉ hpriˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa เซ็ปเทมเบอร์ ha pa hk'a gaˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sehˆ moˍ pehˬ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le sehˆ moˍ pehˬ taˍ ve hk'a suhˍ hpu teˇ hpaˍ le piˇ htehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ le suhˍ ha baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh suhˍ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le hiˉ ha baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve teˇ hiˉ baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le teˇ hiˉ baꞈ g'a taˍ ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hiˉ leh nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa awˇ ha pa iˉ hpriˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa เซ็ปเทมเบอร์ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, taˍ luˬ mehˍ le YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi ve teˇ ช่อง htaꞈ le nawˬ hui cu lu k'awehˉ g'a ga hiˆ leh g'a ga กดติดตาม leh le g'a ga follow me leh subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ ve Facebook fan page le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ g'a ga te laˇ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon g'a ga กดถูกใจ le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi le daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tzuhˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.